Wetu. Ego. Ndagize mwiriwe. Mwiriwe Pipiro. Je ndi umusirikare. Ego. Nifuje kwicarana nawe. Ngahicara. Wetu. Ndifise ikibazo ngoma ndakwibariza. Ego. Je ndi umusirikare. Nabibonye. Naritondeye ivyagezwe nk'uwo musirikare agwanira igihugu. Kugira ndabe yuko bazi n'ubuzima bwohinduka. Na n'ubu buzane bwegeze buhinduka. Narasenze imyaka nka 25 ariko nta kintu ndaronka. Nagashahara birababaje nikanaduga. Maze kubona yuko menga Imana nyanyishura. Naciye nigira kwirira utwana. Umugani wanje ubonishona abana barahona. Pipiro. Ego. Imana izoguhana. Kirazira gucira urubanza Imana. Aho wacira urubanza Imana. Wetu. Ntabwo nacira urubanza Imana cy'umusirikare Pipiro. Pipiro. Ego. Ndabizi ko wasanze igihe kimwe yacanka ari ishogwa. Imana uyu munsi yavuze ngo ge dusenge icyuza kuyaga n'Imana kizoba ari cyo nyine. Kandi cyuza kubwira Imana cyuza kwatura imbere y'Imana. Ego. Imana yaza kukorohereza ikiguhe. Wetu. Umbwiye ukuri? Uko n'ukuri. Wetu. Reka nje ku musozi gusenga. Nyaruka. Reka nje gusenga. Ndagutegereje. Mana w'umukuru. Ndi umusirikare kandi umusirikare wawe umusirikare agwanira igihugu. Ariko ndakenye ndashomerewe. Ntaremba nkashomerwa. Kandi ndizera yuko Wetu mwavuganye. Ivyo yambwiye atari ikinyoma. Mana sinokwirwa ndavuga byinshi. Ajya amasengesho basenze bajya ba Venera, Siyoni, baziranoze hamwe n'abaruvomera. Kake gasabisho basavye. Kake nyene amani. Ungirire kopi. Unterurire kujya nyene. Vyitse ko ari jera bisabye kujya. Nanje bimberere nkuko bimere nkuko nabo bibabereye ko uzokoze. Amen. Wetu. Ego Pipiro. Ndahejeje gusenga kandi biciyemo. Pipiro. Numvise ibyo wasenze koko. Ariko bajya kwize cyongera ariko uravuga. Abaziranotse n'abandi ba Siyoni bande
abaguze itunga bose dufise mu gihugu sinabagondagura ngo ndabamare basinze bavuga ngo data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe turasabye uduhe umutima w'ubwenge n'ubwitonzi ibisigaye Imana yabibahereye ubuntu ntibigeze bavuga ngo duha amafaranga oya bavuze ngo duha umutima w'ubwenge n'ubwitonzi abagwiza itunga bacu bose dufise hano i Burundi bose bakunda gusenga bagombye kubera nka Salomo. Wetu nuko mbwiye ngo ngene gusenga ngo saba ubwenge n'ubwitonzi noburonko ubwo bwenge n'ubwitonzi nkabura amafaranga nonaho noba nunguze iki ariko Imana ishaka kuguhezagira ufise ubwenge n'ubwitonzi nta kimwe wabura reka ngende kubisenga basi genda data ndongenda garutse nakandi nturabe ajya mu cyangwa Wetu yapfutse ariko jewe ndashaka amafaranga nubwo bwenge n'ubwitonzi nobironka nkaza nditonda mu karitiye abaniga bangomora ngo nikundo umwitonzi ariko mfise amafaranga nogenda n'ababodyguard nubwo bwitonzi n'ubugomozi no ndabifese oya noro ngomba amafaranga ubwitonzi bonkubita bono sanga bamfashe ko bampohoteye data nkeneye amafaranga